Papagaj i polityka. Jedna baba miała ci w domu papagaja, którego mianowała Acit i kiedy cięgiem powtarzał: fort ze Kaczyńskimi, tek ze Kaczyńskimi. Jakiś jednooszkliwy sąsiad naskargował u policajtów i hnedki klupią ci one na dźwierze. Witam gryfnie, sam policjo, dostaliśmy obsztalowanie i że wasz papagaj ubliżuje naszemu prezydentowi, a ku temu jeszcze dawniejszemu premierowi. Pokażcie nam sam w te pięty tego ptoka. Baba przysmieciła ta klotka ze papagajem, a ten ci już od proga łoździerał się: fort ze Kaczyńskimi, fort ze Kaczyńskimi, wekśnimi. Policjant dał babie egzorta i rządzi: jeśli będzie ten ptok łoździerał się tak dalszy, to będziemy musieli go zaciukać albo uśpić, albo sprajżymy do aresztu. Baba, kiedy policajty wyleźli, prosi tego łoszkliwego papagaja: słuchaj, no Kacieczku, nie godaj tak już więcej, bo mnie zawrzą, a ciebie uśpią i na co nam ta łostuda. Porad mi był pokój, ale papagaj się wspomniał i już napoczął swoich: fort ze Kaczyńskimi, dek ze Kaczyńskimi. Na drugi dzień baba dostała listecek, co się ma stawić we gerichcie i jeszcze ku temu przysmycyć Zesia tego papagaja na dowód rzeczowy. Baba zaroski zatyrała do kościoła i we słuchatelnicy wszystko opowiedziała swojemu farożowi, a ten farożycek i na to ganz einfach: słuchaj, no babo, ja mam też jednego papagaja, który godo jest blank podany do twojego. Do tego gerichtu zwekslujemy ich tak, przemienimy je i żaden się nie kapnie, co je luz. No jakby pokopili, tak też zrobili. Baba przykłanskała się do tego gerichtu z tym farskim papagajem i na tej sprawie sądca godał: dajcie sam na stół tego ptoka i posłuchamy, co też on nam rzeknie. Klotka ze papagajem jest już na gerichtowym fajlbanku, a papagaj nic nie odzywa się ani słóweczkiem. Oskarżyciel podpuszcza ci tego papagaja, a bo ten papagaj godał wek ze Kaczyńskimi. A papagaj nic, cięgiem nic. Sądca podpowiadał: fort ze Kaczyńskimi. Oskarżyciel posiłkowy też powiedzają, animują: wek ze Kaczyńskimi, wek ze Kaczyńskimi. Na ostatek cołki zol na poczyno go dać w róst: fort ze Kaczyńskimi, wek ze Kaczyńskimi. No i endlich papagaj napoczął kościelną sztimą: słuchaj, Jezu, jak cię błaga lud. Sprawił i śpiewał Eugen Spioków.